Diosdado Ferres and family, Ronaldo Ferres and family, Mariel Castillo, Niel Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Joan Santos, Rufina De Leon, Claudio Sicanco, Beatriz Sicanco, Miguel Sicanco, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Maria Arlene Gamboa, Arvin Ferres and family, Freddy and Ferla Facho, Iris Yabut, Jean and Alex David, Johnny, Joseph and Mario Facho, Pacho Motor Parks, Jesus Balinget, Romeo Facho, Eleanor and Wilfredo Ocampo, Prima Valencia Mola, Elivet Valencia, Maria Cecilia Eregazi, Rowena Lacson and family, Nolan Kevin Sacoma and family, Ariel Policarpio and family, Alden Lacson, Angie Laportesa, Ernie and Rese Laksamana. Para king malagwang kapagnasan dari Josefina Ricaport, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Chaulim, Attorney Arnel Manaloto and family, Car, Joshua Malit, Eileen Manaloto, Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Falacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Maria Igracia Saito, Lailani Tan, Jules Chimbian, Yolanda Yu, Aurora Dunca and family, Milagros Johnson and family, Bobby Cortez and family, Ian Alan Constantino, Gabriel Angeli Lopez, Jimmy and Marilyn Villanueva, Manalo and Ferlita Lopez and family, Joanne Marty Lopez and family, Maria Nazareth Lopez and family, Enriquez and Tanueco family, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Roji Enriquez, Raymond Arcilia and family, May Sunido and family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Mylene Malonzo and family, Alice Eugenio and family, Rolino Tobias Abel Tanueco, Imelda Katakutan, Tarzan Caban, Sandra Mendoza, Atina Cruz. Para aking malagwang kapaldanan dari Freddy Facho, Flor Malit, Eliza Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Tess Castillo, Mary Ann Nelmida, Edith Mercado Binancio, Adan, Rosalie Pascual, Mark Francis Carbunco, Wilfredo Limson, Ronald Paruli, Gloria Deirit Capuno, Osalito Giao, Daniel Giao, Josen Ian Paul Mangiliman, Edward Joseph Malit, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Jacob Mateo Mandal, Crescencia Romero, Faraking Safe Travel ng Christine Anneli Reyes, Reynel Kizan Mungkal. Pangaditala ring Kaladwada Rimario Soriano, Raymond Ernyogan, William Rehogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Anastasia and Loretta Macabali, Sister Amelia O.P., Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucia Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Gregorio Hernandez, Ruel de las Alas, Aileen Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Yolanda Adan, Eva Azahar, Pra Execdes Olano,
Tolentino Cordero, Eddie Reynaldo Cordero, Ricardo Castillo Rufino Santos, Dominador Paras Kapati, Elvira Dizon, Frezil Tuazon, Victor Tuazon, Conchita Pambian, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aizon, Amelia Giao, Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Elisa Cortez, Brigido Cortez Sr., Gabriel Coronel, Danilo Yusi, Jan Anthony Yusi, Rosa Discaso, Fortunata Rufino, Celestino Rufino, Nimencio Manaloto, Diosdado and Clara Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Nora Kayanan Halili, Epipania Kayanan, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Hoshida, Bongdungka Elmer Sagon, Edmond and Rebecca Tanueco. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo pungen ni Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyunan ng impampo ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimo rin. Si Shantala rin kaya katang kasalanan at anyawaran kapatawaran ni malugutang ipa, bata maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Ikang magligtas karing taong pinili mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mamablas king balang metong agpangking dapat na, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babialunos, ikang babiatula karing taong kaluguran mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at king pangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king die alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning meto sikluban sa sambanda kabilang Ginoo. O Diyos sa kapilan man malapit kaya kami, matula keng mamaus iba kaya ka. Iba't kaniting yatong alang kapanatagan, makabalikid kami king kaya kang kasunduan. Papanatilan mo keng bisasan metong king kaya kang kapayapan, panatag king kaya kang lugod. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye at magari, kambe mo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Nahum. Lawan niyo, daratang niyang tubod, baboring bundok, magdalayang mayap a balita. Daratang neba ni balita na ing tagumpe. Memalen ning uda. Pagmasusyan niyo laring kaya kong piyesta at tuparan ing pangakong pena tayo, King Diyos. E nala lumusub pa si bayo, King bansayo ring marawak. Lubos na lang mesintang. Uling malapit na niyang ibalik ning Ginoo ing dangalan ning Israel. Itang dangala na, bayure, penakawanan, ding kasalang. Makalunos siya ing malaram at makamate syudad. Mitmuya king pibandyan, ban panakawanan at samsaman. Ingingen ing lati ko, kaya kong pakiramdaman.
ing karog, ding parugang, ing lukso ring kabayo, inginge ring karuahi. Lulusob la ring lalaking pakasake kabayo, kikislapla ring espada at tandusda. Matasla pangatambak, ding bangke, ela mabilang-bilang, ding taong mete, ding tao, mga takidla, karela. Katmuanda ka karing dinat, ilako dangalan, at mga takutan la, ringke ka lalawe. Ding sablang manakit keka, mga paurong la, sabyanda, mibagsak ne ing niebe, nino ing munye lunos keya, nino ing mamatula keya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako ing mamatul kamatayan at babye-bye. Ako ing mamatul kamatayan at babye-bye. Datang ing panahon, amibagsak la, ingaldo ning kawakasan da, malapit na. Iligtas na lang ning Ginoo rin taong pinili na, karetang keya susuyo, malunos ya. Ako ing mamatul kamatayan at babye-bye. Akit yung ini, king ako, yapin i ako, at alanan Diyos subali ka na ako. Makamate ko at babye-bye, manyugat ko at pakayap ka ring sugat. Ako ing mamatul kamatayan at babye-bye. Ingka kong makintabay espada, kakuyang itayis, at inhustisya kakong ipairal. Parusan ko la ring kakong kasalang at detang kakumwa, kakulang ablasanan. Ako ing mamatul kamatayan at babye-bye, parangalan tayo ing mayap a balita. Ayasahan la rin sa blamong kautusan, o Ginoo manatili la kapilanman. Hallelujah. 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 Inginu manatili kaya kayo. At keka antemorin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Sinabi ng Jesus karing kayang alagad, ninumang bisang tuki kanako sukat ng isakwil ing kayang sarili, pusana ning kayang krus at tuki aking kagulutan ko. Uling ing ninumang bisang sagip king biyena, mawalaya kaya. Dapot ing ninumang midawon king biyena alang-alang kanako, ying magkamit biye. Nano piningapala ning tao agyang abandi ning mabilugayato dapot king antikanyan aparalan mawala neman ing biyena. Kabud meteya ing tao alayang arapat nanuman para abawi na ing biyena. Ing anak ning tao datang ya kambe ning kayo payaning ipana. At antabayanan de ring kayang anghel. King panyatang na ablasanane ing balang metong agpang king kayang depat. Sasabihan ko kaya kayo, ding aliwa kaya kayo keti, eratakman ing kamatayan hanggang ere akit datang keti king antimong ari ing anak ning tao. Ing mayap ng balita ning kakatam kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabak po kaya kayo nga. Kumusta na po? May adjust na yung oras tamo. So, make start ng 5
a.m. and every hour na po yung misa. Kaya pin po, kumuyad niya po yung homilya ko niyan. Yari na po, tara. Kwento. Kung nanda kayo pa, kasi po karing mete, wata pong mag-bless ko mete, lalawin kayo po yung mete, at lalawin kayong sulod na, kapat lalawin ko rin po nung nanin tatal na. Usually po na papatalanda, din kayo po rosaryo, pero din kayo po nanin papatalanda, pera. Para naniya po ita? Nana pang paswerte? Swerte ya po kanita, metene. Bakal, pamasahe. Po ba ng para nukar niya? Pero, ikapan walang dari nga, liba, bakal na po ano king kasumangi dabi. Yun po yung context nung kwento. Meron pong isang isang mayamang matanda na may sakit na. And, balo na yan na po maglambat ing Vienna. Kaya pinpepayaws nala, retang atlong tao na parati ng akakayabe. Metong itang kayang doktor. Ang kakadwa, ing kayang confessor, ing metong nga pari. At ang kakatlo, itang kayang lawyer. Uling, ya po magsadya karetang last will and testament. Nang dintang no po rin ng atlo, sabi na, inabutan na la, 1 million pesos. Kapat, balada, karelaya, kabata na, oy, ako mag-ilusyon, laki kayo rin. Buri ko po tang mete ako na, ikabityo king kanakong ataul, king kanakong kabawong. Uling dending bakalan ko king kasumangi dabye. At mete po ining matwa. At nang ilibing dane, bayo de po ilibing, linapit la rin ng atlo. At ilang dadalan kawun malati. Kabakanitap, kebit do ang ataul. At linilibing dane po yung matwa. Sabi-sabi lang minuli rin yung atlo. At kabag king saken, itang pari may nga pagagaya. Sabi na, may konsensya ako, ana. Kasi, pagkatiwala na kataning matwa na ibiyeta la retang 1 million pesos kitang kayang kabawong. Baliyo, aminan ko na, 500,000 lamo rin kebit ko. Kasi itang 500,000, gamitan ko ba ang pagawa mi itang pisamban. Naman para ka na ako itang pera, ako na maginab para sa sarili ko, para king parokyaya. Kabat itang doktor sabi na, Father, total, minami na ka. Palo mo itang lamani kabud na kebit ko rin, 200,000 lamo. Kasi king hospital, ati kami kailangan salwan na equipment, kulang kami pang 800,000. Kaya, ginamit ko na ito. Naman para king sarili ko, para naman karetang pasyente na gumamit kitang equipment na ita. Kabat, itang lawyer, sabi na, makakarine kayo, pigkatiwala na kataning matwa. Kabat, binyere tang perang dapat kabit kayo tang bawang na. Kabat, may griya kitang pari, luwi mo yung magsalita. Nung ako nabalo, nung nanggagawan mo, confessor na ako niyan. Balo ko na yung sekreto mo. Kabat, ako, pagkatiwala na ako, kaya last moment na, di ako itang ni-require na ka na ako. Talaga? Binye mo itong 1 million? Talaga binye mo 1 million? Pero cash, checky. Yan ang balang papalit, king kasumangi dabi. Karakal na po bakal burin natin yan 3 million pesos. Pero tiro da kaya katamo. Alatang adala, maski metong akusing. Karetang material na bagay na tinipon tamo, ketiking yatu. Ito po yung metong sanang etam kakalin mo na katutuan. Alata mong adala. Kaya pinita po yung papaganakanan ng ginuta mo. Kasi sabi na, nanong apala mo, nung abandi may buong yatu, pero kimpa magkamit kaniti, mawala yung kaladwa mo. Pero ita pang kutang, nanong apala mo, karening bagay, titipunan mo. Nanong apala mo, karening bagay na penikwan mong akamtan. At iko pong metong akaluguran na nangatsyo ko po kaya dati kong parokya, pitala na ako. Kasi Pepa Bless na po itang kayang saken. High-tech ya po itang saken na. Keyless, itang andyang gumamit susi, gamit mene, at gagamitan do rin biometrics. Kabat, andyang at paking kilwal, asin dyan na yung kayang aircon, bakit tapot ang kalub na marimlane. Makita ya po ka-high-tech. Sabi ko, Diyos ko, kamal na niyan, nang apalamot, makanya niya pa kamal ka-high-tech yung seli mo. Kabatana among, baka nito, relax ko, pota magbiyahe ko, mag-drive ko, uling high-tech ya, at siguradong tumirik, uling brand new yan. So, sige, ito pala yung reason mo.
Binles kaya po, uling kaluguran kaya, di naman talo. So, ita pong stipend, kaya kayo naman kuwanan. Kabatana, balo ko naman may ko na nana. So, librida na kamuha na. Magmerienda ka ta. And sabi ko, amimiss ko na yung lasa ng Didi's Pizza, kaya ni pong balibago. Nangatsya pa po kaya ng balibago. And kari kami po, mengan. Balo yun naman po niya, masakit po mag-park ka rin, uling dakal pong customer. So, may kapag-park ka medyo malaut kita pong tindahan. And nang mamanga na kami, apat ako, kaya may pakali. From time to time, magpa-excuse siya. Kabat, pilang beses gagawa niya. Sabi, oy, hindi ano ka. O teka makafocus. Nang gagawan mo. Kabatan, among. Kasi tang kotse na, at makapark ka medyo malawot, na, babatsawang ke, po tating malyari, po ta, makarnapya pa. Kabata ko, murit ka pala ne. Balaksan pa siya selimate, kaya selimate, bata relax ka, ot ngeni, kami pakali. Nang kaapala mo king seli mong high-tech ka yan. Kapag ngeni mag-nervous ka na, ating malyari, ating o itapin ko tang, nano pong apala tamo? Karin bagay-bagay na kelawatan tamo, tinipon tamo, penikwanan tamong akwa. Deta po rin masanting ako tang. Nani sinakripisyo mo para kita meto nga bagay na buri mong akwa. Deta po nga liwa, di ba? Yung nasada, maging makwalta la. Ayos mo po yan. Alam problema. Di mo nga may ngarap maging makwalta. Pero kitang proseso, itapin ko tang. Sulit ya, bata akwamita. Di nga liwa, magsakripisyo lang munta abroad, bata di na daw manawa, biye, rikarelang pamilya. At ina pong instance na kinwestiyon na itang tatang. Kasi buong biye na halos at saking abroad. No manikit di na guldeng anak na. Papuuso yung kay kanita. Detang video call. And pilan beses yamong may kauli. Ulimpin magtipid siya. Minuliya po ng magdibuyit ang anak na. And ng pisabyanit ang preparation, inintatangatin niya suggestion na mag-agree tang anak. And nang may kontrala, kapat sabi na po itang anak na, o kasi minuli ka pa, Kenny. Okay na kami na alaka, Kenny. Kapat uling agagawa mitang burimi. Baliw po. Sinabi niya po nitang tatangitahan na ako, Among, makanita po. Buong biya ko, may sakripisyo ko rin, karas ko, Kenny. Kung man pwedeng mag-suggestion para karening kimparty na ning anak ko. Ita po yung pigpalit ko, kaya tang dakal makabang panahon na ekoryala akayabe. O itapin. Sulit ba? Datang aliwan na bisang kumwalta, pero yung paralan da, apit na magloko lang aliwang tao. Pati may sira yung reputasyon mo. Sulit ba? Kaya ni pong gospel, yung kukutang na ning ginuta mo, kaya kang paralan, bata kumalta ka, pati may wala yung kaladwa mo, sulit ba? Nanong apala mo? Sana po aga na katayitang gospel last Sunday, at tatandaan niya pa, ita po makwalta na kapat nang ka maragulyang pupul, ko nani sarili na, ay Diyos ko, nang gawan ko, yan may pagyunik yung bodega ko, kaya tang kamalig ko, Kabataan na, gawan ko, palasakyanin ka na akong bodega. Paggawa ko mas marugula bodega, pakabit ko nga kiyaning pibandyan ko. Kabat sabihan ko yung sarili ko, kaswerte mo. At yun nangan kaya kayong kailangan mo. Kaya mangan, minum, mag-enjoy na kamo king biye. Pero nga nakanuning Diyos, sira. Embalo, ngayon aldo mo ring ite, mateka. Kanino may punta, ing kaya kang pibandyan. Kabat nga nakanuning ginuta mo kaya tang gospel. O yan, ing apalada rin tan tao na mabandi king matada rin tao, pero mabandi king arapanan ng Diyos. Ita po yung pagganakakya katamo. Ita pong tao, marakal, sobra-sobra ning at sukaya. Nano yung dapat gawan? Di ba dapat i-share mo na? Nung mo naman agisan? Pero inisip na yung sarili na. Kanako pamurin ini. O ita po yung tendency. Ning kayo po, maging maselan tamo, pauli da rin yung bagay kakalawatan tamo. Maging makasarili tamo, maging sakim tamo.
Ing papaganakanan ng ginuta mo, sana maging mabandita mo, arapanan ng Diyos. At agawata mo mo ine, pot ang gagamitan tala, rening kaya katamong atipon, o retang pigkalub ng grasya ng apong ginu, bata makasahop ka rin kaparang tao. Baka nita maging manawa yung karera sitwasyon, kapamilatan tamo. Gamitan talang instrumento reti, baka ta makagawang kayapan. At nganapin, detang bunga ning mayap tan dapat, detang mo ring adalata mo arapanan ng apong ginu, detang mo retang pwede tang pagmaragul. At nga na ning gospel, ablasan na kaning apong ginu, agpang ketang depatan mo. Nanong depatan mo para king kaparang tao. Sana gamitan tala, rening kayatinan tamo, banta asopan, lalo na retang mangailangan. Tandaanan tamo, alata mong adalang material abage, king kasumagid abye. Buri kayo pong pupusan ni kanakong humilya, ketang metong akwento na attribute detong kul kang Alexander the Great. Ini po magaling ang tao, may kipaglaban niya, ne? And maupaya niya. Nang atsuneking kayan deathbed, pepayaws na rin kayan generals. Sabi na, at di kong atlong request, potang mete na ako. Buri ko, potang ikut-kut da ako, potang poprosisyon da na papunta king kanakong kutkutan. Deng, pinakamagaling nga doktor, ketiking yatu, ilang mamuat king kabawong ko. Kakadwa, kabang magprosesyon, ikalat sila nung nalaman atipong kumpiban dyan, keng dalan. Kakatlo, buri ko atin yung busbus ng kanakong atawul, palwalyo ring adwa akong gamat. Kapat ang meto nga general sabi na, ot po, buri yung makanita. Mumuna na. Buri ko ring mga galing nga doktor ding mamuat king kabawang ko. Baka nita, realize na ring tao, makana niya mang kagaling, dening doktor sa rene, ede apakaba yung biyeko, ating kung angganan. Kakadwa, buri ko ikalat yung kayamanan ko, kaya king dadaranan. Bata, realize na rin tao na, ganaganang matilalabagi, tinipon ko, malakwan, kaya king yatu. Kakatlo, buri ko, makalwala rin ang adwa kong gamat. Bata, realize na rin tao, dinatang kong alang tatalnan, muli kong alang tatalnan. O ito po yung katutuan, king bieta mo. Kaya pinsana, itamo rin yung paganaka. Nanong apalata mo. Kaya pa magkamit ka rin material bage. Nung ing paralan tamo, mayap. At in consequence nita, mawala yung kaladwata mo. Yung pakibat, sulit. Sana gamitan tala rin, baka maging mabandita maarapan na ng apong ginom. At mga natanga gaway ta, gamitan tala rin, banta sumawp ka rin kaparang tao. At nga na, ablasan nanda kayo, agpangkitan depatan nyo. At ingablas, ibiyanan ng apong gino, biye alanangga kaya na king banua. Amen. Dalakad ko po. King mataning yatu, Kristo, metong yang revolusyonaryo menyawad. Metong nga makasandatang pamag-alsan dune, metong nga radikala pamagbayo king sarili kapamilataning krus. Nga tamong manalangin, ginu, abating misa, ingkekeng biye, alang-alang keka. Ginu abating misa, ingkekeng bie, alang-alang keko. Para kanin sa blang Kristiyano, isakwil da sa ingkarelang sarili, pusanan de ingkarelang krus, kambiyaning kapanayan at lugod. At tukila kang Kristo, ba makirake, kingkeyang ligaya, ipanalangin taking ginu. Ginu abating misa, ingkekeng bie, alang-alang keko. Para kang ibisang sagip kimbiera, uling tatakot la, king krus at karing sakripisyo, at alas dasa, king abating da imbiera, king kabiluga na alang-angga, ipanalangin taking ginu. Ginu abating misa, ingkekeng bie, alang-alang keko. Para kaning alanang aliwang arapan, ngunena mo ing gawalang dakal akwalta, at alasas dasa, ing karelang kamangmangan, uling agyaman kapamilataning sa blarang pibanjan, era asali imbie, potang datang na ing kamatayan, ipanalangin taking ginu. Ginu abating misa, ingkekeng bie, alang-alang keko. Para kay katangan, ing kaya katang kapanayan, para king alang anggang tula, kambiyan ng Kristo, alalayan na katasana, hindi katang obra at karing kasakitan ng aldo-aldo tang pamibiyebye, ipanalangin taking ginu. Ginu abating misa, ingkekeng bie, alang-alang keko. Ngayon po adwan tamin sa litang kapagnasan.
O ipangatsubanwa, potang datang ning anak mo, king ganap mong ligaya, mabilang kaya sana, karing ablasanana. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid ban kaya katamong daon. Matanggap yara pa ning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan niya sanang ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ng kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang tanggapan mo reting kekeng ayin at mananon sanang iting sakripisyo ning kapuryan, padalisaya na kay puso at kaisipan at gawa na kay parating maung sumuyo kaya. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natilya kaya kayo, At kaya ka antimoren, yat na yorem puso yo. makayat nano king gino, Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tam. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan takang parati at numan ka rin o ipa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ing ginumi. King dalise lugod pag masusyan ming kayang kamatayan, king mabiya kasal pantayanan, papasyag ming kayang pangasubling mebye. King ganap kapanaligan panayan ming panyatan ng mitmong kaligayan. Ulinita kambering koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kaligaya, lain makiabe lantok ng babiya kapurian kaya kat ngaming sasabi, banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmo yung banwat ing yato king kaya kaligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad jing daratang king lagyo ng ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, ikay pani batani sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mula reting ayon king espiritu mo ban para kaya kami, malyalang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapi. Pepasalamat siya kaya ka. Pirason binyan na ka rin kayang disipulo, nga na tanggapan niya iti ikongan kanan niya, iting ka na akong katawan na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikong ang minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakandaya, ning bayo at alananggang tipan na mibubu para kaya kahit para ka ring dakal, para king kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasal pantayanan.
Inyang yeni, gaganakan mi ipa, ing kamatayan at pamanjubli ng biyabiyan ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, ikamingan sanang mi sulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap king lugod kambe ng Francisco, kaya kaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, kaya kaming Obispo, at isablang pari. Ganakan mula naman di kapatid ming pepay nawan at manenayang subling miye, at isablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye ala ng gaban, kaya benang Maria, ing Berhenin duning Diyos, kaya benang Jose, ing kayang esposo, kaya bereng apostol, at isablang santo at tinupad king malmong kaburyan. King kaya kabaning panahon puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristo ang kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kagum ning banal na Espiritu, pupuriyan dakat parang alan, manggaman king alanangga. Ngayon manalain tamit mong kapanaligan at lugod king ipa karingamanong tiro na ni ginutang Heso Kristo. Ikabus mo kami ginuking sablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi ban, king kasopaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manaya kami. Kambe ni maligayang kapanaligan king panyatan ng Heso Kristong kaya kaming talapangabus. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayong kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginuwe mo sana babalikdan di kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo pong bilugan agpangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ng ginuman at sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka ante mo rin. Ipakitain mi kakametong tamking kapayapan.
Yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad rin mayaos makisulo king apuna ning kordero. Ginu, kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyang amano mo kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pag nasan ko iti, tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, balamuwari at tsuka ka rin, at pakisametong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sa ipaintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen.
si Claude Tapo. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially children and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Luklok Tapo para King Announcement. Thank you very much for your help and support to our shrine. Today is the first Friday of the month, and we will have our second collection. All funds collection for this second collection will be used for the cleanliness and maintenance of the shrine. In Mayap Abalita, the official publication of the Archdiocese of San Fernando, issue for the month of August is now available at the religious store. Sa mga nangangailangan ang babasahin tulad ng Biblia, mga librong dasalan, spiritual books, at mga rosaries, nandito po ngayon ang mga madre, daughters of St. Paul, nagmimisyon sa labas ng simbahan. Maraming salamat po. At tsula rin po rin parokyanos na ng Santa Teresita. Magtindala pong raffle tickets. Magtinda, sali kayo po. Yakping Paris Prisda, and deni pong malikom pondo, gagamitan nila para ka rin kaya kami pong programs, projects King Parish. At kami pong kasalukuyan, 5 na po rin kaya kaming mission stations, and miya kami pong ayuda, kareni pong kapatada pakakalulu, deta pong scholarship, kareni pong magkasakit estudyante, king karelang pamag-aral, financially. So, mamaya kami pong suporta. So, deni pong, kaya kayo pong salwan at tickets, maragulan South, banta po, dakal tapong kapatada mangailangan ing misopan. Amen. Talakad ko po. Manalangin tamo, ipang malugod, pagkalubme kaya kaming katawan at dayanin kaya kang anakban, ibayo, ing kaya kaming biye karing pusumi. King kaya kang pakalulu, pihiwan mo sana ing pangat busmi, at tayran mo kami king biye alanangga king magmasusimi, kaniting Eucharistia. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman atilya kaya kayo. At kaya ka antemore. Manalangin tamo, o malugot apo mamakalulu. Pisyag mo kambianing banala krus, ing alang kupas, alugod mo king balen na iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ring panigapu, at panalangin ding mala ang metong kaya kami. Di magmasusi king aldo ning karelang kiabaitan. Anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king aluwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalubyo po yung kayadwan na lalapit ding mani ka po kaya kayo, at tanggapan dang mit mong kapasalamatan, ingkalam na ating utang aluwa babalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen, ing lugod na kaya kayo. Kapamilataning bendisyon iti, aga nakadasaning pangako daking binyag na, ika mo kabuting karelang luguran at suywan, anting Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Birhening Lourdes, Ipanalangin mo kami. apo mamakalulu. Pakaluluan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaing tutu, ing Iba, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umerang kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Maya pabak po kaya kayo.